Para asatidz, para alim ulama, para sesepuh, sareng tokoh bân pemuka masyarakat, sadhâjâ para tarètan kaum muslimin muslimat, mustami'in mustami'at sè sanget abdhina amolja'aghi. Pojhiyân demi pojhiyân, pojhi sokkor coma èatorraghi dâ' ajunanna Allah Subhanahu wa Ta'ala atas sadhâjâ nè'mat sè ampon kaator dâ' dhân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ, otamaèpon nè'mat iman, nè'mat Islam, nè'mat omor bân kasèhadhân, lebbi-lebbi nè'mat kasempadhân, dhân kaulâ bân panjhennengngan bisa apangghi bân alèngghi ka'dinto tempat kaangghuy bersama-sama ngalaksana'aghi pamaosan-pamaosan bhâghus, silaturrahim, bân sakadhâr è dhâlem patampaèmot è dhâlem aghâmaèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sè sadhâjâna padâ èarep malar mandhâr dhâddhiyâ jhâlân-jhâlân barokah bân kasalameddhân, kajembhârân bân tekka hajhât dâ' dhân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ, molaè dâri alam dhunnya kantos pagghi' dâ' akhèrat. Amin, Allahumma. Ngèrèng jhughân kaangghuy sampornana papangghiyân, nyempataghi pojhiyân, salawat bân salam èatorraghi dâ' kahariban Baginda Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nabbhi akhir zaman sè èparèngaghi Allah dâ' dhân kaulâ bân panjhennengngan mènangka hadiah, mènangka paparèng kamoljâ'ân nabbhi sè lakar diarahkan sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala kaangghuy kajembhârân dhân kaulâ bân panjhennengngan, kaangghuy kasalameddhân dhân kaulâ bân panjhennengngan. Lèbât Nabbhi Muhammad, ommat manossa bânnya' pagghi' èpalepas dâri karowadhân sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lèbât Kanjeng Nabbhi Muhammad, bânnè ommaddhâ bisaos, bahkan ommat-ommat sè kaadâ' è dhâlem karowadhân padang mahsyar, è dhâlem karowadhân arè kèyamat, ponapa polè kèng coma rowet neng dhunnya, rowet neng akhèrat pagghi' èpalepas sareng ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala lèbât sèttong sojudhân sè èkasojud sareng Kanjeng Nabbhi neng akhèr zaman, neng akhèrat, bâkto èngghi kènto neng arè kèyamat. Malar mandhâr dhân kaulâ bân panjhennengngan lo' ghâ'-peggâ' dâri syafaat Kanjeng Nabbhi è odi' neng dhunnya, lebbi-lebbi pagghi' neng akhèrat. Amin, Allahumma. Jhughân salawat bân salam malar mandhâr èatorraghi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala dâ' sadhâjâ para keluarga, para sahabat, para ommat bân pangèkotta sampè' arè kèyamat, malar mandhâr dhân kaulâ bân panjhennengngan tamaso' golongan sè kasebbhut. Amin, Allahumma. Kalabân rèngkessa pamator, kalabân secara langsung pamator ngèrèng papangghiyân dhân kaulâ bân panjhennengngan è sa'at malem mangkèn ka'dinto ghâbây sèttong paèmodhân, Pak, tentang hakikat kaodi'ân kaulâ bi' sampèyan odi' neng dhunnya. Kaulâ bi' sampèyan sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala èbâdhi sebagai manossa, makhluk palèng molja, makhluk sè èarghâi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala pon adhâbu, "Walaqad karramna bani Adam." Engko' la ampon amolja'aghi dâ' na' potona Adam. Dâri sèkotta palèng ghântengnga sèkot, kènto manossa. Ètèmbhâng sapè sè asokompa', ètèmbhâng ghâjâ sè lanjhâng, napa' tangalèna, ètèmbhâng bâjâ sè alangka', palèng pas kaulâ bi' sampèyan makhluk Allah Subhanahu wa Ta'ala, toju' salpa', ngonjhur salpa', nèngkong salpa', naddhek ghântheng. Anèka manossa para rabu dâri sèkot. Laèn sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala èparèngè akal. Sadhâjâ makhluk sè laèn ta' èbèrri'in akal. Kaulâ bi' sampèyan ajâm, sapè, makhluk-makhluk dâri hèwan bân samacemma adâ' akal. Ngakan karebbhâ dhibi', ngènom karebbhâ dhibi', amonyè karebbhâ dhibi'. Tapè dhân kaulâ bân panjhennengngan sebagai manossa èbhândhing akal sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mon istirahat palèng ghântheng makhluk Allah manossa. Mon toju' palèng ghântheng makhluk Allah manossa. Para rabu sabbhân kaulâ amolja'aghi. Mon ro-terro èator, lebbi-lebbi Allah Subhanahu wa Ta'ala lo' ngalantor dâ' kaulâ bi' sampèyan. Lo' èlantor la karebbhâ dhibi' odi' neng bhumè, tapè èator di atas langngè'. Èpatoron Al-Qur'an, èpatoron malaèkat. Allah Subhanahu wa Ta'ala aparèng utusan. Cara ngakan sè kalèbun sèngko' rèng Islam enga' rèya, maca bismillah, abâcco bi' tanang kanan, bân asokkor, marèn ngakan. Ètonton sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala carana ngènom. Sampè' ngènom kaulâ bi' sampèyan sè bhâghus enga' napa? Ètonton lèbât aghâma, akalambhi, tèdung, asarè. Napa ibadah dâ' ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Para tarètan sabbhân kaulâ amolja'aghi, namong manossa sè molja kadhi kènto bâdâna sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala èarahkan malè pagghi' neng akhèrat dhâddhi golongan sè molja. Èberri' aghâma, èberri' peraturan, bânnè untuk maruwet, bânnè untuk mengikat kaulâ bi' sampèyan. Bahkan kaulâ bi' sampèyan malè dhâddhi manossa paghi' sè pantes atatangghâ sareng malaèkat, dhâddhi orèng ahli sowarghâ sadhâjâ. Amin. Allahumma. Oh, nèka odi' kaulâ bi' sampèyan èator sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala pon. Allah Subhanahu wa Ta'ala ngator odi' neng dhunnya kèto ruwet, Pak. Jhâ' nyarè senneng mon odi' neng dhunnya sampèyan. Dhunnya kèto kennengnga ruwet, kennengnga mèskèn, kennengnga sossa, kennengnga nangès. Jhâ' nyarè ghellâ' mon neng dhunnya. Bânnya'an tangès. Jhâ' nyarè senneng mon neng dhunnya. Bânnya'an ruwet. Jhâ' nyarè soghi mon neng dhunnya. Bânnya'an sè lo' andi'. Mon bâdâ orèng soghi neng dhunnya, ghi' soghiyan. Napa sè kadhâng sè soghi lebbi ribut, lebbi ruwet, lebbi sibuk ètèmbhâng sè mèskèn? Èngghi kèng lo' sa'-kasa' ghi. Orèng kaulâ bi' sampèyan sè mèskèn lo' andi' pana'. Kadhâng lo' andi' otang, ngakan tèdung nyaman. Sè soghi mèkkèr ghudhâng, mèkkèr pèssèna, mèkkèr kabbhi, Pak. Para Gusti, nèka neng dhunnya. Dan nèka jhughân senneng neng-sennengan, Pak. Karena senneng kadhâng ghi' ruwet. Senneng andi' mobil. Tapè ruwetan bisa andi' mobil. Sè andi' mobil lagi sama keluar kèr-pèkkèran, tako' tabrak, tako' blisèt kabbhi bhâi. Èngghi, laèn santosa ghi' nempo majâr pèssè. Salaènan mogok, kodhu sampèyan mogok. Nelpon ka bârâ', ka tèmor, mon mogok motor. Sampèyan mon naksi lo' andi' mobil. Ternyata sè nyetopaghi motor, Pak, sampèyan bakul toju' è attas. Allahumma shalli ala Muhammad. Nèka ka hakikat odi' neng dhunnya namong. Para tarètan sabbhân kaulâ amoljâ'aghi ngèrèng sè ruwet kadhi kènto bâdâna ghâbây hikmat. Sènga' neng dhunnya kènto mostè. Salama anyama neng dhunnya adâ' bhârâng sè terros. Soghi. Ghi' soghiyan neng dhunnya, karena setiap orèng soghi adâ' sè nyambi mobil, adâ' sè nyambi, palèng nyambi kaèn tello lembâr, palèng bi' sè mèskèn. Lo' neng dâri awal bâdâ adâ' neng dhunnya kènto. Maso' abhângkang, molaè abhângkang, molaè bisa. Maso' nangès, molaè nangès. Nèka neng dhunnya. Para sabbhân kaulâ amoljâ'aghi. Bhâji', adâ' sè ajhâsân. Pola Malaysia bâdâ bhâji', ajhâsân adâ' sè, pakacompo', Pak, ka Madhurâ, belliyâ 7 miliar. Adâ', Pak, sadhâjâ abhângkang, sadhâjâ nangès. Bhâji' kènto, dâri kajhughân orèng sèdhâ. Orèng sèdhâ sadhâjâ abhângkang sadhâjâ. Nambu buntu' bi' bâlâ tatangghâna, nambu berri'in kaèn kafan bi' na' poto. Maso' abhângkang, kalowar abhângkang, nèka dhunnya. Mangkana Kanjeng Nabi adhâbu, "Inna hadzihil hayatad dunya darul tiwa, la darul istiwa." Dhunnya kènto dâlem bilu', bânnè dâlem loros. "Wa darut tarah, la daru farah." Dâlem sossa, bânnè dâlem bhunga. "Faman arafa haqiqataha lam yafrah bi rakha wa lam yahzan bi syaqa." Sèra orèng sè onèng hakèkatta odi' neng dhunnya, lo' bhunga polana bâdâ kasennengngan, jhughân lo' putus asa polana bâdâ kasossa'an. Dhunnya. Sè soghi bhâkal molè, sè mèskèn bhâkal molè. Sè enga' bhâkal matè, sè kaloppaèn bhâkal matè, sè Islam bahkan sè kafir, bahkan sè lakè', sè binè, sè senneng, sè sossa, sadhâjâ bhâkal berangkat. Molè dâri kabâdâ'ân dhunnya, sadhâjâ ka'dinto malar mandhâr ghi' padâ lanjhâng omor. Amin. Allahumma. Para tarètan sabbhân kaulâ amoljâ'aghi mangkana ngèrèng. Dan kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ pasabbhâr. Allah Subhanahu wa Ta'ala ngator kaulâ bi' sampèyan ka'dinto pakon jhâ' putus asa. Kèngèng para neng alam akhèrat ka'dinto sèttong kasossa'an neng alam akhèrat tangè lebbi rajâ ètèmbhâng sadhâjâ kasossa'an manossa è bâbâna langngè' neng odi' neng dhunnya. Tangè. La pakompol ghi' rowadhâ manossa sampèyan. Rowadhâ manossa sadhunnya. Bânnè sa-Madhurâ. Bânnè orèng Madhurâ sè bâdâ è Malaysia, moro. Sa-Madhurâ sajhâbâ kabbhi. Sè sossa polana andi' pèssè. Sossa polana èfitna tatangghâna. Sossa polana nyellar orèng. Sossa pakompol kabbhi. Pas bhândhingngaghi bi' sossana orèng sè para' matè. Tangè sossana orèng sè para' matè. Para' mandhâr bi' sampèyan teppa' adâ' orèng sè èpasenneng para' sèdhâ. Amin. Allahumma. Orèng para' sèdhâ bâdâ duwâ', bâdâ aghâr, bâdâ kasta, bâdâ sossa, bâdâ senneng. La, teppa' kasossa'an nèka tangè. Jhâ' sakèng tello' dâri empa'. Lapar. Orèng matè para' matè nèka, Pak. Orèng mon la para' matè nèka èdâtengngè malaèkat tello'. Malaèkat maot embu-embuna, pas pasok malaèkat maot, pangawal duwâ' neng onjhur, neng songko kanan, songko kajâr. Nah, sabbhân kaulâ amoljâ'aghi, sè songko nèka sè narèk nyawa. Nyatana rèng matè ro' aghuli dâri bâbâ. Songkona ro' aghuli, jhân ka attas, bettessa ro' aghuli, jhân ka attas, bokong ro' aghuli. Lah nèka teppa' matè sokona, matè bettessa, matè pokangnga, matè tabu'. Ghi' ngatèla' dâ' orèng sekitar. Ghi' ngèdhing dâ' tangès ana', ghi' ngatèla' dâ' tarètan sè soso'na, sè arung-bherrung, ngatèla'. Tapè sampon dâpa' ka dâdâ, alam nèka aobâ. Èobâ bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala, matana orèng kèto èpatajem. Ngatèla' dâ' bhârâng sè lo' èkatèla' neng dhunnya. Kopèng èpatajem. Ngèdhing dâ' bhârâng sè lo' èkèdhing manossa odi' neng dhunnya. Sadhâjâna bhâdhân kèto ampon aobâ, bânnè odi' neng dhunnya, tapè ampon maso' dâ' ka alam laèn. Mangkana dhâbuna Kanjeng Nabbhi, "Innal 'abda idza kana fi idbarin minad dunya wa iqbalin ilal akhirah, ja'ahul malaikatu maddal basar." Dhâbuna Kanjeng Nabbhi, mon manossa la ampon ngeddhep dâ' dâlem akhèrat, bân mongkor dâri dâlem dhunnya, nyabâna la bâdâ neng dâdâna, nyabâna la bu'-kalebbuwân bâdâ neng lè'èr. Nèka dâteng malaèkat abhâris neng kamarra sampèyan sè tang-matang nèka. Ana' lo' èkatèla', binè lo' èkatèla', aghântè malaèkat abhâris maddal basar. Sapanèngghâlla mata, aèbuwân jutaan abhâris ka attas. Mon dâteng kènto, mon mayyit kènto, mayyit bhâghus, maka dâteng malaèkat, sèttong malaèkat mokka' bhâng-bhâng sè kana'. Èpadhângngaghi bi' Allah, sowarghâ sè bhâkal ètemmo bi' orèng mayyit sè para' matè sè bhâghus nèka. Ngatèla' dâ' ka emmas, ngatèla' dâ' ka bhungkana, ngatèla' dâ' perhiasan, ngatèla' dâ' ka sadhâjâ taman, kembhâng, emmas, pèssè, sadhâjâ sè èsiyappaghi bi' Allah neng sowarghâ. Sèngghâ sajân kaloppaè dâ' ka mobil sè bânnya'. Kaloppaè dâ' ghudhâng sè èlong polong-polowan taon. Kaloppaè dâ' ka ana', kaloppaè dâ' binèna, dhuli Pangèran pamatè'aghi dâ' kaulâ sèngghâ sèdhâ. Èlong kabâdâ'ân palèng senneng, lo' toman sennengnga ka'dinto salama odi' neng dhunnya, mandhâr teppa'a dâ' kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ. Amin, Allahumma. Tapè sabhâligghâ, mon mayyit jhubâ' bâdâ malaèkat mokka' bhâng-bhâng sè kacèr. Èpadhâng bi' Allah tempatta sè bhâkal ètemmo. Tempatta sè bhâkal èdâpana, naraka bân jhurâng. Èpangatèla' olar, èpangatèla' kalan, èpangatèla' cot-peccot, èpangatèla' malaèkat sè matana bungo, malaèkat sè ta' ngenta' nampes apoy dâri jhilâna. Sèngghâ para' matè kènto, sajân enga' ka mobil, sajân enga' ka ghudhâng, sajân èman ka binèna sè jhândhâ, sajân èman dâ' ka ana' sè èdina'aghina, sajân ruwet. Laèn ruwet patèna, laèn ruwet pèssèna sè èdina'aghina, ghudhâng sè èdina'aghina. Adhu, engko' mè' entar ka jhurâng, adhu, engko' mè' dâpa' dâ' naraka, adhu, engko' mè' ètonoa, adhu, engko' mè' ètongara, adhu, engko' mè' èpeccodhâ, bân samacemma. Dhâddhi sajân kasta, sajân kasta. Mangkana bânnya' orèng jhubâ' kadhâng para' matè. Pèssè, pèssè. Akowat pèssè. Bânnya' orèng jhubâ' para' sèdhâ, akowat binèna, akowat orkesa, akowat sapèna, akowat dhunnyana. Sèngghâ teppa'na kasta, teppa'na tako', teppa'na marèngès nga' ka'dinto, ècabut sareng malaèkat maot. Sèngghâ matè dâlem kabâdâ'ân palèng sossa. Nèka laèn lapar, laèn sakè', laèn arjhâng. Ruwet nèka laèn, laèn sakè' sabhâteng. Èpasakè' bi' Allah kalabân sakè' sè lo' toman èghâressa salama odi' neng dhunnya. Sakè' patè nèka bânnè bi' sakè' tetta'. Tangè para sabhâteng kaulâ amoljâ'aghi. Imam Ghazali abri' bhândhingan. Palèng ghâmpang orèng ècabu' nyabâ. Nèka lo' abhânta. Lo' abhânta salamet atabâ calaka', ya. Urusan matè nèka bâdâ sakè' kabbhi. Sè Islam, sè kèyaè, sè ustad, sè ulama. Sakè' kabbhi. Nah, polè kaulâ bi' sampèyan. Kanjeng Nabbhi ghi' asarowa. Allahumma sholli ala Muhammad. Urusan sakè' patè nèka. Kanjeng Nabbhi para' sèdhâ mènta aèng, araok. "Ala inna lil mauti sakarat," kabâlâ ta' ommat, yâ patè rè panas. Kanjeng Nabbhi. Nah, polè nga' kaulâ bi' sampèyan. Mangkana Imam Ghazali adhâbu, palèng ghâmpang orèng ècabu' nyabâ kènto, padâna bi' orèng èmaso'è perrèng colo', Pak. Ngala' perrèng rombhâs kong-tangkong. Jhâ' rombhâs kopi, rombhâs kong-tangkong. Pas tekkettaghi dâri colo' nèko sampè' kalowar dâ' ka budi nèko. Pas sendhâl sakalèyan sampè' noro' essèna perrèng. Nga' nèka palèng sakè', palèng ghâmpang èkali rèng. Laèn arjhâng, laèn lapar. Kanjeng Nabbhi sèttong hadis adhâbuwâghi, orèng sadhâjâ sè matè nèka bâdâ lapar, orèng sadhâjâ sè matè nèka bâdâ arjhâng. Jhâ' sakèng ara'na padhâ'âran sè dhunnya nèka panyaman, èompa'aghi dâ' orèng para' matè nèka pagghun, kok bisa kenyang. Palèng lapar, palèng arjhâng. Jhâ' sakèng aèng sè dhunnya, songay, somor, sombher, tasè', patabâr, pacellep. Conthangngaghi dâ' orèng para' matè nèka pagghun arjhâng. Kok bârâs arjhâng. Anapa mè' sanèka? Nèka ujian. Dan Allah Subhanahu wa Ta'ala bânnè coma malapar maarjhâng. Allah Subhanahu wa Ta'ala madâteng cobâ dâ' orèng sè lo' salamet. Sè dâteng, sè nyandhâ orèng para' matè, Iblis. Iblis nèko aèng. Iblis nèko nasè'. Lo' aroba Iblis. Aroba emma'na sè matè, aroba embu'na sè matè, aroba ponakanna sè matè, aroba ustad, aroba kèyaèna, Pak. Cong, sè bhender Kristen. Ayo kakè mon terro ngènom, mon terro bârâs arjhâ, ayo maso' Kristen, ghâllu bi' engko' èberri'. Bârâmpa bânnya' orèng colpa' iman lo' èpangghi, mara mandhâr kaulâ bi' sampèyan tettep husnul khatimah. Amin. Amin. Allahumma. Amin. Dan orèng sè maos husnul khatimah, sè matè husnul khatimah, iblis lo' bângal nyemma', Pak, èghâsso bi' malaèkat sè ghus-bhâghus. Ghus-bhâghus nèka sè ngesso, sè iblis lo' bisa nyoba. Nèka ngènè, kaulâ bi' sampèyan pasabbhâr odi' neng dhunnya. Pasabbhâr odi' neng dhunnya, karna karobotan sè bhâkal èpangghi kaulâ bi' sampèyan, tangè dhunnya nèka adâ' ponapa. Sayyidina Umar ibn Khattab adhâbuwâghi, "Jhâ' sakèng orèng neng dhunnya kènto palèng soghi andi' sadhunnya bân èssè. Pas matè, pas matè. Kasennengngan sè èkarassa salama odi' neng dhunnya adâ' bhidhâna bi' amèmpè. Karna san maso' dâ' alam akhèrat, maso' dâ' alam ongghu, padâ bi' amèmpè, sampèyan dâ' remma amèmpè. Amèmpè andi' mobil, amèmpè andi' pèssè. Senneng lompan, pangrasa amèmpè. Tapè san jâgâ dâ' kasor, mobil adâ', pèssèna adâ', sè bâri' kèng jahil. Adâ' ponapa? La nèka dhunnya sè po'-tompo' kaulâ bi' sampèyan laghi' sampè' sèttong. Adâ' ponapa? Adâ' èsambi. Padâ bi' mobil è dâlem mèmpè. Adâ' èsambi. Di atas kasor san dâtengngè. Hotel sè amèmpè sampèyan. Sampèyan la pakellar pasogi amèmpè dhâddhi presiden. Enten san jâgâ bânnè pas dhâddhi presiden, sampèyan enten pagghun orèng tani, kaulâ bi' sampèyan. Nèka, la nèka bhândhingan. Dâ' nèka jhughân sè sossa. Pasossaèn, Pak, ghi' salama odi' neng dhunnya. Mèskèn molaè kènè' sampè' matè. Sakè' molaè kènè' sampè' matè. Para bhusut bhâdhân kaulâ. Pas salamet laghi' san matè. Teppa' orèng monja ahli ibadah bân samacem. Sè mèskèn, sè sakè', sè ruwet salama odi' neng dhunnya, padâ bi' mèmpè. Sampèyan amèmpè tabâng rèng ghilâ, pas ternyata jâgâ. Alhamdulillah, kan senneng, Pak. Rèng ghilâna adâ' sè jâgâ. San jâgâ, san tangè, mèmpè. Takar bâng-tabâng, takar lesso. Tapè san jâgâ adâ'. Dâri nèka jhughân sampèyan mangkèn mon ruwet neng dhunnya. Tapè ternyata san sèdhâ husnul khatimah. San sèdhâ teppa' orèng bhâghus bân samacem. Sadhâjâ karobotan sè èalami kaulâ bi' sampèyan salama odi' neng dhunnya kènto adâ' ponapa. Pon, para bhusut bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi, kaulâ kèng ngajhâr sèttong. Panjhennengngan kaulâ onèng. Tan-tarètan Madhurâ ka'kanto bânnè onto' èn-maènan. Tan-tarètan Madhurâ ka'kanto bânnè onto' ikut politik, onto' maksiat bân samacem. Mon umumma, bhâlâ tatangghâ, ca-kanca tan-tarètan Madhurâ ka'kanto samata-mata kèng nyarè rejekkè halal onto' ngèngonè na' poto, ana' binè bân kalowarga, malar mandhâr èparènga tekka hajhât jembhâr rejekkè fid dini wad dunya wal akhirah. Amin. Allahumma. Orèng nyarè rejekkè dâ' nèka, pon. Bânnè semakin malolo sè gaji macet. Bânnè semakin malolo sè kodhu ojhâng apellowan. Bânnè semakin malolo, Pak. Lambâ' molaè Nabbhi Adam. Molaè manossa partama odi' neng dhunnya, lakar kodhu lesso ènga' nèka. Nyamana mènta ka Pangèran. Allah Subhanahu wa Ta'ala san Nabbhi Adam bâdâ neng dhunnya, èajhâri 1000 carana orèng nyarè rejekkè. Tanè, adhâghâng, sewa-menyewa, pandhi, tokang, onto' abângon, ajhâi', bân samacem. Allah messen dâ' ka Nabbhi Adam, "Adam, arè' ajhârraghi ka na' potona kabbhi. Bân lalako sè halal sè èbughi nè, pokokna ajhârraghi dâ' ka na' potona. Sènga' pasabbhâr odi' neng dhunnya, yâ. Mon ternyata mèskèn, jhâ' sampè' lèbât kasab-kasab sè halal. Napa jhâ' sampè' lèbât kasab-kasab sè haram. Angghuy bân kasab sè èbughi sè halal, juwâl, tanè, sewa-menyewa, alako, bân samacem. Dhâddhi tokang, dhâddhi bân samacem. Sènga' rèya, orèng sè lo' sabbhâr neng dhunnya sampè' malanggar tang parènta, calaka', calaka', calaka'. Tello kalè dhâbuna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mangkana Islam lo' ngalanglang kaulâ bi' sampèyan alako, Pak, bahkan marènta. Islam lo' ngalanglang kaulâ bi' sampèyan soghi, bahkan èanjurraghi bi' Islam, namong èator bi' Islam. Enga' napa alako sè bhendher, enga' napa soghi sè bhendher, enga' napa alako bân soghi sè ngèbâ pangkat bân tingkat bân keistimewaan neng dhunnya bân akhèrat, malar mandhâr teppa'a dâ' dhân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ. Amin. Allahumma. Pènta rejekkè ka Pangèran. Pènta, Pak, lancet Pangèran nèka. Jhâ' bhusen adu'a dâ' ka Allah, jhâ' bhusen awirid, jhâ' bhusen adzikkèr. Allah mon aparènga dâ' ka kaulâ bi' sampèyan, dhâbuna Kanjeng Nabbhi, èpistiqomah maca. Orèng sè bân arè bi' Pangèran ètonton jhilana mènta pèssè, mènta pèssè. Kèng pasoghi, Pak. Orèng mon bân arè èpatonton, èpistiqomah bi' Allah. La adu'a, dhâddhi rèng, terro dhâddhi rèng alim, dhâddhi rèng, èpaalim kèng. Mungkin cuma adu'a sabulân, prèi sataon, kèng lo' pasoghiyân. Sè ngèrèng. Allah Subhanahu wa Ta'ala jhân lebur mon kaulâ bisa ghi' lagghu mènta, hur-dhuhur mènta, sar-asar mènta, lem-malem mènta. Laènan bi' manossa. Allah Subhanahu wa Ta'ala sajân bânnya' èlantek, sajân èpaksa, èpènta, Pangèran pasoghi, sakejjhâ' toju', Pangèran nyo'on soghi. Naddhep nyo'on soghi, sajjhâm nyo'on soghi, ollè samennit nyo'on soghi. Sajân lancek, sajân lebur, Pangèran. Mon manossa kan laèn. Iyâ, mon sajân, ghi' lagghu mènta pèssè 500. Dhuhur ghi' lo' sampè' coba arè dâteng polè, santap. Apa wae, cè' cero, ollè sajjhâm mènta polè, ollè sajjhâm mènta polè. Lah nèka laènna kaulâ bi' sampèyan sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mangkana ngèrèng mènta kaulâ bi' sampèyan. Allah Subhanahu wa Ta'ala ngajhârin kaulâ bi' sampèyan cara nyarè kasab, carana mènta kasab, carana salamet neng kasab. Tello'. Pasoghi sampèyan mon tello' nèka bhender. Carana mènta dâ' Pangèran bhender, carana akasab bhender. Bân polè jhughân, para pusat bhâdhân, carana napa carana akasab bhender, carana adu'a bân mènta dâ' Allah jhughân bhender. Pasoghi, Pa', sajân soghi, insyaallah sajân tèngghi pangkat. Amin, Allahumma. Para tarètan sabhâdhân kaulâ amolja'aghi, sowarghâ nèka bânnè andi' kèyaè malolo. Sowarghâ nèka bânnè andi' ustad malolo. Sowarghâ bânnè coma neng langghâr malolo. Sowarghâ bân pangkat tèngghi bânnè coma neng surau malolo. Bhender sè bânnya' sowarghâna neng langghâr. Bhender sè bânnya' sowarghâ neng masjid. Bhender palèng bânnya' kalakowan sowarghâ neng ulama. Bhender palèng bânnya' kalakowan sowarghâ neng ustad. Wirid, dzikir, Qur'an. Tapè bânnè sè laèn palo' mèlo, enten. Allah Subhanahu wa Ta'ala berri' jhâlân sowarghâ neng man-ka'imman. Bânnè coma neng nèka malolo. Coba Kanjeng Nabi tepang Isra. Tepang Isra. Ngètèla orèng, èpamèlè sowarghâ bi' Pangèran. Ayo, yâ maso' sowarghâ mèlè bhundi mabâi. Tingkat bârâmpa, bârâmpa kilo, bârâmpa juta kilo, tanana kakè, tanana kakè, yâ. Sè teliti bi' Kanjeng Nabi, bânnè ulama, bânnè ustad, bânnè ahli bhâjâng malem, bânnè ahli hatam Qur'an. Napa? Kèng lambâ' toman malong perrèng. Perrèng bâdâ ngalang jhâlân, èpalong bi' nèka. Èpalongaghi, malè orèng ghâmpang lèbât. Ètarèma bi' Allah nèka, Pa'. Ètarèma amal sakènè' kènto' bi' Allah, ikhlas. Bâdâ perrèng orèng nondhu' kabbhi mon lèbât, nèka jhâ' ngajhi èpalong. Malè orèng lèbât kabbhi, malè senneng orèng sè lèbât, malè ghâmpang orèng sè lèbât. Bi' Allah ètarèma kalakowan malong perrèng nèka, Pa', èberri' napa? Jaminan sowarghâ mèlè kakè. Kakè lambâ' masenneng dâ' orèng sè neng jhâlân, sè lèbât è jhâlân, kakè mèlè è dimma abâ'. Allahumma shalli ala Muhammad. Ngèrèng sampèyan, sampèyan kasempadhân, sampèyan andi' pan-bârâmpan jhâlân sowarghâ, sè lo' èkaandi' ulama. Panjhennengngan sè alako nyarè kasab halal è Malaysia, andi' sabâb-sabâb jhâlân-jhâlân ka sowarghâ sè lo' èkaandi' para ustad. Napa para pusat bhâdhân kaulâ amolja'aghi? Niyat apa teppa', tong. Lo' osa bahas ollè napa bhunten, sukses napa bhunten, soghi jhâ' èbahas. Sampèyan ghân teppa' niyat bhâi. Andi' jaminan rajâ paghi' najunanèpon Allah. Napa lo' toman ngèdhing? Kanjeng Nabi adhâbu, "Man talabad dunya halalan, siyanatan li nafsihi, ja'a yaumal qiyamah wajhuhu kal qamari lailatal badr." Sapa orèng nyarè kasab halal, kasab halal, Pa', bânnè kasab haram. Niyatna napa? Duwâ'. Niyatna napa? Kèng malè abâ' lo' alako haram. Kèng malè abâ' lo' ngèco', kèng malè abâ' lo' arampok, kèng malè abâ' lo' nipu. Malè soghi, malè abâ' lo' arampok, lo' ngèco'. Dâlem dhâbuna Kanjeng Nabi, paghi' jâgâ è kobhurân neng arè kèyamat, mowana tèra' padâ bi' bulân neng malem pornama. Pa', lo' kèra tèra' mowana orèng neng arè kèyamat paghi' kacuali kalompo'na para nabi. Lo' kèra tèra', lo' èpatèra' mowana sèttong manossa neng arè kèyamat kacuali kèng apolong para anbiya, para syuhada, para ulama, mandhâr teppa' dâ' dhân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ. Amin, Allahumma. Pon, nèka niyat teppa', niyat teppa', jhâ' kèng untuk bong-sombongan, jhâ' kèng untuk kèng lebur ka dhunnya. Nèka urusan atè. Pon, sampèyan niyat teppa', kèng terro nyarè kasab halal, èparènta Allah, èparènta Allah. Sampèyan andi' ana', andi' binè, berarti èparènta nyoro kasab. Èparènta, noro' parèntana Pangèran. Selalu nyarè kasab halal. Tong, nèka niyat teppa', sampèyan jhân lesso, jhân paya, pasabbhâr, ghi. Para pusat bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Ghi' aniyat, tok, ghi' aniyat malolo sampèyan andi' pangkat tèngghi, padâ bi' para anbiya, para syuhada. Nomor dua, sampèyan mon ruwet, pasabbhâr. Gaji lo' kalowar, jhâ' ajâ, engko' lo' nipo. Pokok pagghun kodhu sè halal. Jhâ' ajâ. Bânnè lo' ana, Bapa' bânnè adâ' ponapa paghi' najuna Pangèran. Èbuka salah sèttong ulama, Imam Muhammad ibn Abdurrahman Al-Wassabi, dâlem kètab adhâbuwâghi, mon bâdâ orèng sossa, kasab halal sossa. Gaji macet, lo' èbâjâr, kabbhi bâdâ bân samacem, lo' nottodhi gaji saparo, lo' nottodhi dâ' ana'. Kèng sabbhâr, pagghun lo' nipu, pagghun lo' haram. Yâ, bâkal dhâbuna, "Innal jannata tashtaqu ilal mahmum min ajli iyali." Sowarghâ terro ka sapa? Sowarghâ adu'a ka adâ'. Orèng mènta sowarghâ ka Pangèran, "Pangèran, nyo'on sowarghâ." Biyasa. Tapè sowarghâ nyo'on dâ' Pangèran. "Pangèran, nèka bâdâ rèng lèr ghunong, rèng kampa', teppa' ruwet, neng attas tingkat, 20 tingkat. Aghâbây napa, konkret, napa nyamana? Èngghi. Nèka teppa' gajina macet, tapè pagghun jâ-ngajâ, pagghun ngala' sè halal, pagghun lo' ama'siyat panjhennengngan. Pangèran, kaulâ adu'a dâ' panjhennengngan, pamaso' dâ' dân kaulâ paghi' neng arè kiamat. Amin, Allahumma." Jhârâng manossa èdu'aaghi bi' sowarghâ. Mon orèng adu'a sowarghâ, kabbhi. Towa lakè', sè bhâghus, sè jhubâ', sadhâjâ terro maso' sowarghâ. Tapè sowarghâ terro ka manossa. Sowarghâ sè adu'a ka Pangèran, "Pangèran, pamaso'aghi dâ' dân kaulâ." Orèng sè jâ-ngajâ lu kasab halal. Dhâddhi, duwâ' nè. Napa polè èberri' rejekkè ongghu panjhennengngan. Soghi bân samacem. Jhâ' sampè', naudzubillah, malar mandhâr padâ salamet. Amin, Allahumma. Pas lo' èberri' sakalè, pagghun mèskèn, sompama sampè' matè pagghun mèskèn. Korang dhi' duwâ' nèka sampè' lo' bi' kaabi' pangkat. Bânnè adâ' ponapa kèto. Ulama lo' nyapo' ka sampèyan. Ulama sè lo' ako-lako, lo' nyapo' dâ' pakan sampèyan. Kodhu orèng alako, sossa, karna kasab halal, karna nyoprè rejekkè dâri Allah, bhuru andi' pangkat kèto. Napa para bu niyat teppa', bân manabi la kan teppa'na sossa, pasabbhâr, jhâ' sampè' malanggar parèntana Allah. Duwâ' nèka èkollè bi' sampèyan, sampèyan arampa' bi' nabbhi bâgi, arampa' bi' para anbiya, arampa' bi' para syuhada, makè lo' toman molang, makè lo' toman adakwah, makè lo' toman amar ma'ruf nahi mungkar, sampèyan arampa' bi' Syaikhona, arampa' bi' Sunan Ampel, arampa' bi' para auliya, malar mandhâr teppa' dâ' dân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ. Amin, Allahumma. Anèka hakèkat kaodhi'ân neng dhunnya, kaulâ ghi' coma bherri'â duwâ' bisaos. Ngèrèng, niyat teppa', malè lo' rogi dhunnya akhèrat. Mon niyat lopot, Pa', sala kadhâng mèskèn, paghi' sala, paghi' najun Pangèran. Sala niyat ghi' ènto', sala la pagghun mèskèn, paghi' èjhubâr bi' Pangèran. Ngèrèng, san-mèsan kaulâ bi' sampèyan, ruwet bi' kasab halal, ruwet bi' napa, bi' rejekkè bân samacem. Niyat teppa', kaulâ messèna duwâ' nè. Niyat teppa', kèng noro' parèntana Pangèran, bânnè onto' en-maènan, bânnè onto' èghâbây ma'siyat, bânnè onto' èghâbây bong-sombongan. Engko' mon soghi, iyâ kèng soghi, kèng mènta soghi dâ' Allah, noro' parèntana Pangèran, marè, titik. Mon teppa' lo' ollè, pasabbhâr. Duwâ' nèka. Sampèyan èdu'aaghi sowarghâ, paghi' bi' Allah san. Èbâta' jalan kaki, èbâta' jalan kaki, èparampa' bi' akhèr kèng marè bâdâ ollè. Sadhâjâ ponapa sè èkaterro kaulâ bi' sampèyan nèka bâdâ carana. Orèng sakè' terro sèhat, Allah nerrangaghi neng Qur'an. Kanjeng Nabbhi nerrangaghi neng hadis. Para ulama nolès neng kètab. Bâdâ orèng mèskèn terro soghi, bâdâ carana. Èbimbing, bânnè coma usahana malolo sè èator, du'ana èator, dzikir èator, du'a èator sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pon, kaulâ aberri' pan-bârâmpan amalan, anèka pola dhâddhi judhu, Pak. Karna setiap amalan padâ bi' tambâ. Lo' èpangghi kaulâ bi' sampèyan judhu ka ponapa. Dan nèka jhughân orèng terro soghi, terro jembhâr rejekkè. Bâdâ sè èpajembhâr bi' Allah sareng ngamallaghi istighfar. Bâdâ sè èpajembhâr bi' Allah sareng ngamallaghi shalawat. Bâdâ sè èpajembhâr bi' Allah sareng ngamallaghi maca Qur'an. Bâdâ sè èpajembhâr sareng bhâjheng entar ka pangajiân. Bâdâ sè èpajembhâr bi' Allah sareng bhâjheng berjemaah ka masjid, ka surau, bân samacem. Jhâjhâl kabbhi, sadhâjâna ibadah kènto narèk dâ' tekka hajat. Tapè kadhâng tandhes, kadhâng lo' tandhes. Kadhâng èpennowè neng dhunnya, kadhâng èpennowè neng akhèrat paghi' bi' Allah. Nah, nèka pola teppa' èpennowè dhunnya akhèrat bi' Allah. Èpasoghi neng dhunnya, èpasalamet paghi' neng akhèrat. Amin, Allahumma. Pon, sala sèttong jurusan sè terro bânnya' dâ' ka jurusan rejekkè napa? Para rabu sadhâjâ kaulâ amolja'aghi. Sè partama, para rabu, asadhâka duwâ' bârâs laghi' lagghu Jum'at. Lagghu Jum'at, Pak. Asadhâka makè bhâreng nè'-kènè', sènga'. Allah lo' mokor dâ' ka bânnya'. Sadhâka kènto tekka sakonè'. Du bârâs sè laènna. Ghi' lagghu. Nèka sadhâka tekka ka ana', tekka ka binè, tekka ka tatangghâ, tekka ka tarètan, ka bâdâ. Sadhâka bhâreng duwâ' sè tèbidhâ. Sè tèbidhâ. Misalnya pulpen bi' buku. Misalnya kue bi' susu, minuman bi' jajan. Pokokna duwâ', bânnè jajan bi' jajan bânnè. Kakanan bi' ènoman, otabâ pulpen bi' buku, otabâ sepatu bi' kalambhi. Asadhâka duwâ' ghi' la. Pon. Para' Jum'at sampèyan. Maca bismillah 737. Berapa, Pak? 737. Sebelum adzan. Sebelum adzan. Kol 11, ngadhep nga' 11. Kènto adzan kol berapa? Jum'at, dhuhur. Ngaduwâ', kol 12 ngatong. Maca sampèyan, "Bismillahirrahmanirrahim." Sakejjhâ' nèka, 737. Sebelum adzan. Mangkèn san la adzan, ngèdhing adzan, nèka mangkèn binè'an kol ngèdhing adzan, lo napa? Jawab adzan, pas adu'a marèna adzan, pas pènta ka Pangèran. Pènta napa sè pènta sampèyan? Kèng tello' nèka amal. Tello' nèka amal. Ghi' lako sedekah bhârâng duwâ' sè bhidhâ. Tekka sakonè', tekka nèkènè. La osa jâ-rajâ, la osa rang-larang. Ghi' lako nèka amalan bân minggu. Misalnya istiqomah sampèyan asadhâka nasè' bi' aèng dâ' ka tatangghâ misalnya. Bân Jum'at. Lagi para Jum'at maos bismillah, bismillah, berapa? 733. Oh, bânnè bismillah, Pak. Bismillahirrahmanirrahim. Pak, bismillah, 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 iku lagi. Allahumma sholli ala Muhammad. Bismillahirrahmanirrahim. 737. San ngèdhing adzan Jum'at, bâk sè entar Jum'atan è masjid. Marè du'a adzan, atabâ ghi' neng jhâlân, atabâ ghi' neng compo' sampèyan. Adzan Jum'at, jawab adzan, adu'a marè adzan, pas pènta ka Pangèran. Pangèran, lako teppa' macet. Palancar akhir. Pangèran, pèssè korang, kaulâ korang 3 juta. Sebbhut, Pak, sebbhut. Sajân èsebbhut, sajân lebur, Pangèran. Kanjeng Nabi kadhâng mènta talèna sandal ka Pangèran. Pangèran, talèna sandal pegghâ' bherri'aghi sè anyar. Allahumma sholli ala Muhammad. Pegghâ', kenapa? Pegghâ' talèna sandal mènta, sebbhut. Para anbiya kadhâng mènta jhârum ka Pangèran. Pangèran, korang jhârum. Allah sajân lebur, mana sebbhut. Ini sebbhut sampèyan napa? Nyebbhut ka sè. Nyebbhut ka rèng towa palèng kadhâng kèng nyoba. Nyebbhut ka tarètan kadhâng nyo'oè. Sebbhut ka Pangèran. Korang sandal, Pangèran. Korang bujâ è dâpor, Pangèran. Korang cabbhi tello', Pangèran. Nah, jhâ' kèng coma jâ-rajâ malolo. Nèka Allah sajân senneng. Nèka kadu'a marèna, marèna apa marèna? Marèna adzan. Ghi marè adzan Jum'at, sè bâdâ è masjid, ghi adu'a è masjid. Sè ngèdhing è jhâlân, ghi adu'a è jhâlân. Sè ghi bâdâ è compo', ghi adu'a è compo'. Sebelum Jum'at adzan, misal. Marè adzan, du'a, du'a adzan, pas adu'a ka Pangèran. Nèka kenceng èpatandhes, èsembhâdhânin bi' Allah, para ghunong dhunnya bân akhèrat. È dhunnya èpatekka apa sè èpènta, sè èberri'in Pangèran, mènta mobil, mobil paghi' bhâkal dhâddhiyâ ghânjhârân, ghâdhâ pakat tèngghi ajunan Pangèran. Amin. Allahumma. Nèka para bhâsat-bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi sèttong. Sè nomer duwâ', para bhâsat-bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi panjhennengngan untuk nèka amal seminggu sekalian. Untuk amal bân arè kènto. Kenapa? Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. La ilaha illallahul haqqul mubin. Ni'mal maula wa ni'man nasir. Satos bân arè. Nèka mangkèn bânnya' ngrekam, tolès, sè-sè onèng lagi sebarraghi. Bismillahirrahmanirrahim. La ilaha illallahul haqqul mubin. Laènan bi' dzikir. Dzikir langghâr kèsa la ilaha illallahul malikul haqqul mubin. Nèka ada al-malikul. Ada al-malik. La ilaha illallahul haqqul mubin. Ni'mal maula wa ni'man nasir. Satos bân arè bân malem. Lo' osa sakalèyan. Sampèyan marè sobbhu èngghi, marè dhuhur èngghi. Èngghi, andi' wudu èngghi, lo' andi' wudu èngghi. Sè pentèng 24 jam kènto, sampèyan ollè 100 bighi', 100 dzikir kènto. Bâca kèmma pèn, enga' è jhâlân, bâca è jhâlân, Pak. Enga' è attas tingkat, bâca attas tingkat. Enga' para asarè, terros sosol para asarè. Toju' nemmonè tamoy, bân samacem. Nèka para bu, nèka sè nomer duwâ'. Nèka dhâbuna ulama, para orèng sè istiqomah dzikir kènto 100 bân arè. La ilaha illallah, napas, Bismillahirrahmanirrahim. La ilaha illallahul haqqul mubin. Ni'mal maula wa ni'man nasir. Bânnya' rejekkè nèka lo' èkasangka. Sèngghâ sampèyan lo' lesso. Èngghi. Bânnya' orèng soghi kodhu lesso. Lha, kèng sampèyan èpasoghi bi' Allah tanpa kanyangka. Èaterraghi bi' Pangèran. Èater dâ' ka panjhennengngan jhâlân-jhâlân kassa' sè otoman èkasangka. Entar ka masjid, nemmo tokè cè' bhâghus, langsung dhâddhi jhâlân rejekkè. Allahumma sholli ala Muhammad. Bâri' enga' nèka bi' Pangèran. Korbhân arè, Pak, mungkin coma ngamallaghi neng seminggu. Pak, prèi satengnga taon molaè kaènto, masa. Bân arè nèka para bu, jhâ' kajâ sampèyan, jhâ' kajâ. Sampèyan bisa jhâ' ngajhâ bangun hotel, bangun compo'. Dhâ' nèka jhughân jhâ' kajâ dhikir, jhâ' kajâ wirid, jhâ' kajâ du'a, malè èparèngè patekka hajhât bi' Allah, molaè è dhunnya kantos paghi' è akhèrat. Amin. Allahumma. Amin. Pon, para bu sabhâdhân kaulâ amoljâ'aghi. Sè terakhir, nèka bâris lebbi dhâmmang. Mon sampèyan nèka ghi' berrâ', maos Ya Wadud, Ya Fattah. Ya Wadud, Ya Fattah. Ya Wadud, Ya Fattah. Ya Wadud, Ya Fattah. Berapa? 57. Nèka lo' sampè' 100. Kor istiqomah bhender. Ya Wadud, Ya Fattah, Ya Wadud, Ya Fattah, Ya Wadud, Ya Fattah. Sahari samalem 57. Sè istiqomah jhughân nga' ka'dinto, dhâbuna para ulama, rejekkèna èpalancar padâ bi' ojhân. Ojhân, sè bisa ngalang ojhân. Ojhân kabungkana teppa'in, ojhân romae teppa'in, lapanganna teppa'in, embong teppa'in, rejekkèna sampèyan padâ bi' ojhân lagi, ana'na teppa'in, binèna teppa'in, palèng jhughân tarètanna teppa'in, bhâlâna teppa'in, sampè' wa-ngalowa dâ' bhâlâ tatangghâ, malar mandhâr saka'dinto bâdâna. Amin, Allahumma. Bahkan orèng sè istiqomah dzikir sè terakhir kènto, dhâbuna para ulama, rejekkèna kadhâng èsambung sampè' pèttong toron, Pak. Orèng istiqomah 57, sakejjhâ', ya Wadud, ya Fattah, ya Wadud, ya Fattah. Èpasoghi bi' Allah, soghina èpaberkat sampè' asambung acampo dâ' ka kompoy sè kapèng pètto', malar mandhâr saka'dinto bâdâna. Amin, Allahumma. Para tarètan sadhâjâ kaulâ amoljâ'aghi, ka'dinto pan-saponapan sè bisa èatorraghi dhân kaulâ è samangkèn. Nyo'on sapora attas sadhâjâ korang langkongèpon. Bân sè terakhir, dhân kaulâ jhughân mator sakalangkong attas kagiatan sè ètampa'aghi panjhennengngan sadhâjâ. Para bhusabhâdhân kaulâ amoljâ'aghi, panjhennengngan maso' patang tolong lembâk ibadah sè èarep ghânjhârân paghi' najunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala, mandhâr èbâlâs bhâghus, molaè dhâri kaodi'ân dhunnya kantos paghi' dâ' akhèrat, sanna' poton sampè' arè kiamat. Amin, Allahumma. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah.